Load guys, mga hapon guys, mga tagbayabas guys. Guys, padulong pa ko mga bayabas guys. Daghan ra bag bayabas guys, dira guys. Na guys, nangahinog na guys oh. Kaan ba mo bayabas guys? Tindaghana na guys oh. Nga ako guys kaya nahuman naman kukuan guys. Limpisa, di relax sa kaon sa tagbiyabas. Kay mingaw mo ko biyabas guys. Na guys oh, nga sa kog kadalikyat biyabas. Parang napuntay kuan pud sa lawas ba. Vitamin. Vitamin sa lawas guys. Hi guys. Na guys. Oh, kaan ba mo biyabas guys? Oh. Daghang hinog guys. Oh guys. Kuha na mo guys. Hindi guys. Kurabitan nyo guys. Oh guys, oh, ang wakwak guys. Ni kurabit na guys. Kurabita. Wa na kuha guys. Hapog mo na guys muna. Kanarang nasa kuan guys. Oh. So, kuan guys. Tara guys. Dagan ng bunga guys. So, kurabit ang wakwak guys. So. Kurabita. Ang inyong mga guys. So. Kurabit na guys. Daghan na guys. So. Manag-view diri guys. View diri sa kuan guys. Tapos kabiyabasan guys. Panday na guys. Nataranday na sa balay ni ate guys. Nanguha ko kadiyot guys. Building na guys sa bikiri guys. Nadara guys. Guys nguha pa dahil si Inday ug biyabas guys. Panahuman guys. Kaon mo na guys. Lamir ba na guys. May sustansya daw sa lawas guys. Guys panahuman ug kuha si Inday baliday guys. Guys kaon mo guys. Naghangad pa si Inday baliday guys. Kay daghan magog hinog sa kuan guys, sa ibabaw. Taas man guys. Di ba? Kuan guys, hangat-hangat naman na guys. Ang tag wag asay mubo guys. Guys, daghan bunga guys oh. Timbunga na daig bayabas karon guys. Kurabit tagwakwak guys oh. Di ba kuha guys. Guys daghan bunga guys. Against the light man na guys na di makita ninyo guys kay against the light. Perting silawas adlaw guys. Mao man tayo adlaw guys. Guys nangita pang yung mga kuan guys. Nangita pag asay kuan guys. Guys hinog naman na guys. Guys hinog na. Guys daghan nagbunga guys. Again the light lagi guys. Di makita ninyo guys di makita bunga guys kay against the light guys. Kat-katon ta ko na guys. Kabut ragalan ko guys. Saan man kayo mo tayo photographer guys. Ako na lang yung nagkinto-kinto guys. Kurabit na murag wakwak guys. Guys kaan ba bubiyabas guys. Daghan na naghangkuha guys. Kung sulod sa bulsa guys. Tara na punta diri guys. Dapita. Tara padung sa kwan guys. Buwak ni ate guys. Guys nindot ang buwak ni ate guys. Ambot si pangana ng buwak na guys. Kamuray na kaibalon sa ng pangana na guys. Ako padung guys para makita nyo ang view diri sa binukayan guys. Dira guys ang view guys na apoy
Bikiris at bang guys. O kanang nay building guys mo na guys. O nagbulak ni ate guys. O kanindot guys. O daghan nga bulak. So mo na view dire guys. O mo na view dire. Na bikiri guys. Maho ng pan guys. Muna guys ang bikiri. Happy ice cream guys. Yan guys, oh, dagang buwak ni ate guys. Kanindot trabas bulak ni ate guys. Yan guys, oh, muna kuandere guys. Yan guys, oh, kanindot sa bulak guys, oh. Ko sa bumbil guys, oh, kanindot ang bumbil nga violet guys, oh. Oh guys, murag ikaw, guwapa. Nindot sa bumbil, oh. Ah, guys, lami kan ang buwak guys. Galing kay buwak na guys. Kumakaon pa na guys, diha agbayra na hanggi kaon guys. Ah, building guys, oh. Kumutog pan guys, oh. Oh guys, oh, pinipalit guys, oh. Ah, guys. Oh, muna diri guys. Oh, nilabay nga ari guys, bao-bao. Guys, oh. Guys, diri nga palibot. Oh, may bulak na ate guys, oh, nindot guys, oh. See, nindot ang minukayan guys. Oh, palibot. Ano po na diri dapita guys. Diri nga side. Guys, oh. Oh, bulak pa more guys. Oh, bulak pa more. Oh, see, mga bulak na guys. Oh, buton sa pangalan da na nga bulak guys, ha. Oh guys, oh. Ah, nindot na ba guys, oh. Murag ikaw guys, nindot. Ah, wasa. Na guys, oh. Ah, daghang mabulak guys ni ate guys, oh. Oh, see. Oh. Mo na ipang patinaos mata. Hindi kabunta guys. Oh, dara na punta nga side guys. Ya guys, oh. Oh, marita sa tong kapayas guys. Ug lubi guys, kabagong tinanom na namunga na ang kapayas guys, oh. Oh, tay daghang lubi guys. Oh. Daghang bungang lubi guys, na. Habang tinanong nga lubing gamay guys, na pwedeng namunga na akong kapayas guys, lubi guys, bagong tinanong pa na guys, kapayas guys, namunga na. Muna guys, akong tinanong guys, namunga na di ay. Tanglad po guys, nang labong ng tanglad guys. Ito po isa kabuk nga kwan guys. Sa kabuk nga on guys, napoy alubati guys, oh, kasi mugulay alubati guys, oh, see, napoy nilabhan guys. ukay guys. Alubati guys, oh, sa kaliha guys, oh, kadaghan sa alubati. Thank you for watching, salamat sa inyong lahat.